আচ্ছা ম্যাডাম kaisa nungasung tini oro je lukuthum mani to mani ti lukuthum kha apun kisa lukurno saikhan make belake han tirin bo lum lai moke chini kongya bisio tini 37 poribar 87 voters tini joto BJP ni phaye Maharashtra ni kahan mario tin bra logari phemono tini lamsamu panda busu family ti lamsaka bobo party ni phaika bro tini mainly phemo BJP ni sono phayo bro 37 families 87 voters angkatai borno tam hin ko kachanai tini aro tongle tha ni lama hiya mani ti prasada pham tha he bro sia phemo pa mono bro no mosto khabe ko lamsau khakchong ke bro ni hoite no tre chi ti prasak bang ma sia ko tone rono po jungbo thangan mario jo to phaye chuba phainung to chuba phaye pala nom thamung mai na mukti mai na jo no kapo khakcha madam nini khukti tam hin loko na ko kachanai tini je thansani mari phainai rno hambai tini khuri parawo chini kaisa lamsongma panda gayo pandawo BJP ni 37 family ni 87 buta oro tini chini tipra mothani bana rom phaika chini thancha mothago join kaika belai khai khakchango khatongo belai khai khatong thogo tini borok sung bai baksa chini greta tripura len ni baga borok suno sabao baksa ke himlai na hine tini oro join kaika ingkai buba grana logiri na hine ingkai sung tabu nok khungchani borok ba sung soba to thancha tongnai no borok ni suke dukhe sung borok bai tongnai borok bo sung bai tongnai sung boskang ni je chini greta tripura len baksa baksa himlai na hine na borok tini oro join diphaika tai baki phaya tongnai rake nungtam ko kachanai madani khu baki jara tabu phaya ko borok na ko kachana mo sungo phaibe di takuro phaibe di bukuro sung thansa sung na nango bubagra bar bar joto tiprasa joto chini 19 dofa je chin tiprasa tongnai na joto no kobogoi bubagra tongo sung botini oro kobognai oro phai pandawa manja pheka chini em chini hano kusu chini doleria tai chini osiram chini joto chini leaders oro phai manja kha sung joto no kobogo mai kene kobog tongo jara tabo phayako chini thanchani mothabo joto no phaibedi sung chini greta tripura to naka joto sung thanchang na nango abo nang chini kobog hambai madam taku nung tini tomani karone BJP ya kare tini Tripura motha thansani maria phaika nini lukorono tam hin ko kachanai nung tangi BJP ya kaka abono kisa nini khupangti khana musu lukoro okay joto bai no matong sa joto se boni ba ya sole ja hamani ba ne sogo se bo chini tribal hin kompara ba bo se hin to hamani ba je ja gala ma hin to bo la ma se phaidi ta khoro joto samo potole chung ngai piras nai ne phaidi ma ke hanim sam pha ke hanim sa ba chung nai phaidi joto ya pi tha se lai bis nai ma phaija na ge nung bobaga no hamyo de phai ha ya khatu na ma phaijam no has ka le chung BJP no 3-4